Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini saya sedang berada di rumah Bapak Haji Nida yang merupakan salah seorang kepercayaan Guru Zuhdi semasa hidup beliau. Nah, assalamualaikum Pak Haji Nida. Nah, ini Pak Haji Nida, kami ini dari Rumah Banjar lah, handak betakun sedikit, satu pertanyaan aja Pak Nida. Kira-kira yang pian ketahui tentang Guru Zuhdi, kalau orang kan menyebut biasanya karomah atau sejenisnya lah. Menurut pian, sepengetahuan pian, nang pian lihat sendiri, yang pian rasakan, kira-kira apa nang pian bisa sampaikan kepada kami ini dari Rumah Banjar ini? Kisah tentang beliau. Nang kelihatan karomah sidin lah. Ya. Pada saat wafat sidin, nang mengantarkan sidin tuh ke yang lain tuh berapa banyak orangnya. Dan sampai saat ini orang ziarah silih berganti. Kalau kadada karomah sidin, kenapa orang kada datang tuh ja? Jadi ya, orang masing-masing merasakan karomahnya kan. Lalu selain itu, kampung ini dulu sebelum sidin bekubur ini raminya mungkin ini kada? Istilahnya ada orang bejualan, bedagang. Biasanya dulu waktu pengajian aja pang, malam Sabtu, malam Minggu. Malam Sabtu Minggu rame lah. Rame, inggih, sidin pengajian rutin, rutin sidin. Di Masjid Jami lah. Masjid Jami, iya. Malam Minggu di rumah sidin malam Sabtu. Oh, begitu. Inggih. Artinya kan orang bedagang dapat berkahnya lah kan begitu. Inggih. Nah, sampai hari ini kan orang bedagang jua masih kan, nang orang ziarah-ziarah, inggih, mulai mana-mana kan warung-warung makan apa kan tumbuh berkembang ya kada? Inggih, malah bertambah lagi. Bertambah lah. Ya. Jadi itulah nang pian rasakan lah, inggih, sebagai artinya orang nang pernah dekat dengan beliau tuh kan. Itu pang karomah sidin. Iya, iya. Iya. Terima kasih Pak Nida ai atas kisahnya, walaupun sedikit tapi mudah-mudahan bisa memberikan apa, hikmat, makna kepada kita semuanya, dan mudah-mudahan beliau artinya mendapatkan tempat yang mulia di sisi Allah di surga Jannatun Naim. Fahmi Amrusi, Rumah Banjar melaporkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.